No kuv cov ntxhais lawv tej na yuav pais thaij duab ua si na. Ntuj los los nag tau ob peb hnub no tsis tau kev tawm qhov twg li. Hnub no tshav ntuj me ntsis os. Hnub no tshav ntuj me ntsis lawm. Yuav pleev ntsej muag tso, yuav mus thaij duab ua si na, es sawv daws ho nrog peb mus thaij duab ua si thiab os. Hais tias yuav pais tom rhawv zeb no na. Ob peb hnub no ntuj los los nag, nyom hlav hlav, nyom ntsuab xiab mas zoo nkauj. Ces kuv cov ntxhais lawv pleev ntsej muag tso peb yuav mus na, peb sawv daws mus ua ke os. Mus saib seb tiab rhawv zeb zoo li cas na. Peb lam nyob hauv xeev Xiav Khuam no xwb los peb twb tsis tau mus li thiab os. Ib me pliag peb sawv daws pais na. Yog lub liaj na, lub liaj thiab pas ntses. Qhov no yog ib qho chaw ua si os, ib qho chaw ua si haus dej haus cawv ua si, ci ntses noj tab sis mas muaj kab mob no ces lawv tsis pub qhib na yom. Lawv tsis pub qhib ces muab kaw lawm na, txog caij lawv qhib ces lawv tso cai qhib thaum twg ces yuav qhib, leej twg nyiam tuaj ua si ces tuaj na. Ci ntses noj thiab noj qaib vom ne no. Muaj hluas nkauj thiab os. Hluas nkauj coob, hluas nkauj yog 10 tawm leej ntiam. Tsam no hluas nkauj tab tom mus ua tshais noj tag. Rau lub caij no muaj kab mob es lawv kom muab kaw ces muab kaw tag tsis muaj neeg zoo nkaus li nphob nphob li no lawm xwb. Tab sis txog caij uas nom tswv tso cai qhib ces yuav rov qab qhib na. Haus dej haus cawv ua si thiab hoob pheej ua si, ci ntses noj, noj qaib vom noj qaib kheej na. Leej twg nyob ze los yog tias xav tuaj ces tuaj tau na, yog tias thaum twg peb qhib na. Muaj hluas nkauj rau nej xaiv thiab os, hluas nkauj coob coob kawg 10 tawm leej ntiam. No nyob rau kiag hauv nroog Phoos Xab Vam xeev Xiav Khuam yom. Nyob tsis deb hauv na, nyob tom laj huab xwb. Txog caij qhib ces leej twg xav ua si tuaj tau na. Pas ntses na, pas ntses zoo nkaus li pom pom ntses li os. Kuv twb pom ntses dub huaj hauv tab sis mas xyov kuv thaij no nej puas pom li na. Leej twg xav noj ntses ci tshiab tshiab ces tuaj no na. Peb uas pub yug li no rau hauv pas ntses ces muaj neeg tuaj txog yog tias lawv yuav noj no ces peb mam li txhom kiag hauv pas ntses no los ci rau nej noj tshiab tshiab kub kub no xwb na. Qab tshaj plaws li os. Ua yus hais txog ntses ci xwb zoo nkaus li kuv twb los qaub ncaug a. Tuaj txog li no lawm, toj roob hauv pes mas ntsuab xiab zoo nkauj tiag tiag li os. Los pem ntej zoo nkauj npaum li no na, tiaj rhawv zeb no tom nrov nrov npe na. Toj roob hauv pes mas nyom ntsuab xwb xiab li no mas thaij laij duab zoo nkauj tiag tiag li. Mus na, peb sawv daws mus na, sawv daws mus tom cov pob zeb tod, mus thaij duab ua si tod. Txog kiag li lauj. Tuaj ko taw tod tuaj, ib nyuag qho deb tsawv cas sab tag thiab ntuj. Los khaub ncaws hmoov ces thaij duab ua si na, hnub no tshav kuj tsis kub thiab ho tsis los nag thiab. Zoo thaij duab kawg. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Nthuav khaub ncaws zom zaws ces hloov khaub ncaws ntag, hloov khaub ncaws ces yuav thaij duab. Tab tom zoo thaij duab. Zoo thaij duab tag zog. Zoo nkauj heev li na, toj roob hauv pes ntsuab xiab li no xwb. Saib hluas nkauj ua zam, saib hluas nkauj ua zam yuav mus teg duab os. Npaj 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 puag nag hmo los hnub no tseem tsis tiav qees thiab. Ib tug tsis laib tsho, ib tug tsis tau hlab si, ib tug tsis tau xauv. Thaij peb no kuv thaij lawv tom no tso. Ntuj ntxoov rau. Coob coob os, coob coob rau peb leeg. Cov no yog cov nus muag na. Cov nus muag hnub no lawv sib sau tuaj teg duab ua si ua ke, ntev ntev mam tau tuaj ib zaug ua ke. Muaj kab mob thiab ces lawv tsis pub neeg tuaj ua si yom, lawv nyuam qhuav qhib no xwb zoo nkaus li nphob nphob. Tej zaum txij yav no tod lawv pub neeg tuaj ua si ces yuav tsis nphob li no na. Neeg yuav tuaj coob zuj zus tuaj ces tej zaum yuav tsis nphob li no. Tsaus ntxoov ntuj, koj kub qhib fais kom loj zog. Cov no cov kub kub tuaj. Khau los hle tas li os cov no. Muab khau hle tag. Tsis tau khau li os. Tshav kub kub ces ho hnyav hnyav xwb. Ub, tshiab zoo nkauj kawg li os. Tau maj thej no tso. Cov kaus mom no nyuam qhuav ua laib na, yuav coj pais muag tab sis muab ntoo thej duab seb puas muaj leej twg nyiam yom. Yog leej twg nyiam los noog tau na. Tus nqi pheej yig xwb os. Kaus mom cog ci, kaus mom tawm tshiab na. Xim dub ho dai, xim dub dai lawm dawb los yog dai dub dawb dawb no zoo nkauj kawg. Tib nraub qaum. Hais tias nws niam tus nws niam tsis tshua siv ces Facebook ces mus tom Paj Ci Lauj no na. Saib seb puas muaj leej twg nyiam os. Zoo nkauj kawg li os. Ces khaub ncaws no xyov yog khaub ncaws dab tsi li os. Khaub ncaws Hmoob Suav los yog khaub ncaws dab tsi li os. Tshiab thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Koj qhov ncauj koj pheej hais dab tsi koj na? Qhov ncauj, qhov ncauj tsis nyob tau, qhov ncauj pheej zom pheej lab ntsoog. Zoo nkauj xeeb Khuam, zoo nkauj Hmoob xeeb Khuam na. nyias thaij nyias li lauj, ua thaj twg los muaj tas. Ua cas lawm? Koj noj puas qab? Koj puas xav noj? Koj xav noj ntau, koj xav noj tsawg? Noj ntau. Koj yog dab tsi? Yog dab tsi? Yog dab tsi? Ua li ntag. Nyob zoo na, los peb noj ntses, tau ntev tsis tau los ntsib nej li os. Tau ib xyoos no as, tau ib xyoos nkaus as. Koj tawm. Tau peb hnub no ces ntuj los los nag li ces tsis muaj tsis ua ces thiaj li pem yuav ntses coj los ci noj na cov no. Peb kaus ntses noj. Wb noj tag cov no ces wb loj zog yog? Yog wb loj los wb me? Kauv tau muab rau nej saib na. Ha? Hais yus kom maj maj mas. Hu li cas no? Hauv Hmoob Vaj. Es koj lub npe yeej hu Hmoob Vaj no? Es koj lub npe kawm ntawv hu li ntawd thiab los? Es koj puas nyiam? Koj puas txaj muag rau lawv kom lawv muab koj hu Thoob Hmoob no na? Ha? Txaj me kawg. Es yus twb yog Hmoob na. Peb noj no kauv laij. Cov ciaj na, ciaj no. Yog peb naj yom. Peb sawv daws noj ua ke. Noj dib thiab noj ub no ntau yam los peb sawv daws noj. Noj ntses thiab noj kua txob, noj zaum, noj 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 peb plaub kaug. Lub tsaus ntuj mam los noj na, tsis khoom li peb hnub no na, nyias muaj nyias hauj lwm li. Ces niaj hnub mus xaws khaub ncaws xwb na, tsis khoom ua nyob ua tsev ob yam, tseem plam tes rau hauv muab kiag. Noj mas yam tes rau thiab qab os. Xav mas yom.